Le fi du grand malin. On peut faire fi de tout. Il y a des fi charmants, et il y a des fi sans malice. Il y en a de très méchants. Mais aucun fi mauvais ne fut aussi malfaisant que celui du grand malin, maître terrible du pays antique d'Avaletou, qui se trouvait jadis entre les hautes montagnes du sud et les sombres lacs des terres du nord. Il fut néfaste pour sa cour, pour ses peuples et pour lui-même, le jour où il se leva plus tard que de coutume avec un premier fi maudit. À tout ce qu'on lui proposa, il riposta « Fi, c'est fou !» À toute réponse, il riposta « Fi, c'est faux !» Ennuyeux lui parut le travail et triste le plaisir. Il ne voulait pas ceci, il n'aimait plus cela. « Je déteste la chaleur, j'ai horreur du froid. Fi, et 1000 fois fi !» grommela-t-il dès qu'un rayon de soleil lui chauffa le front et que la brise lui frôla les joues. Comme si la méchanceté l'avait desséché, il n'y avait plus ni joie ni amour dans son cœur. On avait beau lui servir les mets les plus délicieux, les vins les plus exquis, il ne pouvait ni bien manger ni bien dormir. Son palais avait moins d'attrait pour lui qu'une pauvre cabane, son jardin en 1000 merveilles lui paraissait plus misérable qu'un amas de fleurs flétries. « C'est la faute des pifs, fi et 1000 fois fi !» s'écria-t-il. « Ils m'ont jeté un sort, ils m'ont enlevé ma gloire, ils m'ont volé ma joie, et ils m'ont pris ce que je fus, ils me prennent ce que je suis. Fi et 1000 fois fi !» Fuyant le labeur et la lumière du jour, il se promenait la nuit. Mais la bise nocturne l'agaça, et le clair de lune irrita son cœur. « C'est la faute des pifs !» grommela-t-il. « Ils m'envoient ce vent de malheur pour prendre ma chaleur. Ils font grimacer la lune pour me glacer le cœur. Fi et 1000 fois fi !» Il se promenait ainsi avec son vilain fi, lorsque, martelant le sol de furieux coups de pied, il frappa soudainement la tête d'une mandragore, qui cria lamentablement. « Aïe ! Aïe !»« Sale pif !» s'exclama le grand malin, blême de colère. « Sors de séant que je t'apprenne à t'embusquer sous la terre et à offenser le talon d'or d'une chaussure royale. Tu oses encore te plaindre. Ah, si tu cries aïe, aïe, moi je te dis fi, et 1000 fois fi. Montre ton nez pour que je te le coupe. Lève ta tête pour que je te la fracasse. Viens que je te cravache, que je t'arrache, que je te ramasse, que je te chasse avec tous les autres pifs. Fi et 1000 fois fi. » Et, tirant son épée, il s'apprêta à pourfendre la racine fée. « Pitié !» hurla-t-elle. « Je t'implore, ô Seigneur, aie pitié d'une pauvre mandragore. Ne vois-tu pas que je ne suis pas un pif? Tout ce qui fait un pif, je ne l'ai. Ce qui manque au pif, je l'ai. Pif, je n'étais. Pif, je ne suis. Pif, je ne serai jamais. »« Tu ne me feras pas prendre vessie pour lanterne. Fi et 1000 fois fi !» riposta le grand malin, pointant son épée sur la tête de la mandragore. « Seul un pif peut être aussi laid et lâche que toi. Et si tu n'es pas un pif, tu pourrais bien en être, » fit-il en lui tordant le cou. « De grâce, » gémit-elle en se débattant. « Si tu m'accordes la vie sauve et la liberté, ton vœu suprême sera exaucé. »« Morbleu, » fit le roi d'Avaletou. « Que parles-tu là de vœux? Je n'en ai qu'un seul. Que toute la pif canaille s'en aille. Les pères, les mères avec leurs marmailles, les pifs avec les noiracs avec les baltacs avec les cusacs avec les jaunacs avec les polecs avec les tigeks, avec tout ce qui est pif et mioutek. Fi et 1000 fois fi !» « What ?» cria la mandragore, et retirant sa petite tête meurtrie de la main du grand malin. Elle la frotta, puis elle leva ses bras vers le ciel et hurla. « Pars-toi, divine souris lunaire! Pars-toi, ô très grand pouls solaire! Je conjure toute créature de nature étrangère, homme, animal, plante et pierre, de sortir, de partir, de fuir cette terre, que chacun reprenne racine dans son pays d'origine. » Ce fut d'abord un silence sinistre. Puis la terre tressaillit et un frisson parcourut la nuit. Les rochers frémirent et les arbres se courbèrent. De loin venait un souffle haletant et un vague murmure. Puis un bruissement s'éleva, des voix et des cris s'accrurent.
se rapprochèrent, se fondant dans un ouragan de soupirs, entremêlés de gémissements, de sanglots, de pleurs et de plaintes. Et devant les yeux ébahis du grand malin, apparurent en rang serré tous ceux que le sort de la mandragore expulsait du pays d'Avaltou. En tête marchaient les vénérables vieillards à la barbe blanche, des grands-mères courbées sous le poids de l'âge, puis les hommes vigoureux, les femmes dans la splendeur de leur jeune beauté, les adolescents et les jouvencelles, enfin, dans leurs chemises blanches, les tout petits se tenant par la main. Le grand malin se frottait les mains et ricanait, et voyant cette foule innombrable se diriger tantôt vers le sud, tantôt vers l'est, tantôt vers le nord, tantôt vers l'ouest, il se trémoussait et riait. Il riait si fort qu'il faillit en éclater lorsqu'il apparut dans le défilé immense beaucoup de ceux qui furent jadis ses plus fameux serviteurs. « Hors de séant, les pifs !» cria-t-il. « Qu'elle s'en aille, toute la pif canaille ! Je m'en doutais bien qu'ils étaient des pifs. Le grand sénéchal, le scélérat qui s'en va à la bredouille, et les chansons qui m'empoisonna, le devin qui m'assomma de ses présages, le trésorier qui me vola, le maître d'armes qui me trahit, fi, et 1000 fois fi. » Mais il rit un peu moins fort quand une cavalcade resplendissante déboucha devant ses yeux, puis se sépara en 2 tronçons, dont l'un prit le chemin du midi, l'autre celui de l'Orient. Il y reconnut les meilleurs juments de son écurie, les nobles chevaux d'Arabie, les beaux faisans et les paons de ses jardins, les pintades, les perdrix et les poules venues des Indes, les cygnes noirs qui ornaient ses lacs et tous les animaux rares qui avaient charmé son orgueil. Il cessa de ricaner lorsqu'il vit un nouvel essaim s'avancer et bifurquer près de lui dans toutes les directions de la rose des vents. Ce n'étaient plus ni des hommes, ni des animaux, mais des fleurs, des herbes, des arbres, toutes les plantes odorantes, dont les racines et la semence provenaient des pays lointains. Ce furent les rosiers et les amandiers, les mûriers et les orangers qui conduisirent l'exode. Suivirent les pommiers et les pruniers, les pêchers et les abricotiers, les cerisiers, merisiers et les vignes. Et parmi le flot de plantes belles et utiles qui abandonnèrent le pays d'Avaltou, s'en furent aussi la tomate et la bonne patate, le pavot et le tabac odorant. Des nuées embaumées de 1000 et 1000 parfums sortit un nouveau défilé dont l'éclat illumina la nuit. De merveilleuses statues en marbre et en bronze, de beaux tableaux aux couleurs rayonnantes, suivis de tapisseries persanes et de gobelins tissés de main de maître, des joyaux en or, en argent, en vermeil, en pierres précieuses, tout ce que les sculpteurs, les peintres, les orfèvres de souches lointaines avaient œuvré pour la joie et la gloire du pays d'Avaltou, toutes ces merveilles le quittaient pour rentrer chez eux, les unes en Grèce, en Perse, en Égypte, d'autres dans les Indes et quelques-unes en Chine. Le grand malin ne riait plus. Il eut même envie de pleurer, car il voyait maintenant venir vers lui, marchant comme dans un rêve, frôlant à peine le sol de ses pieds délicats, la jeune reine adorable. Enveloppée dans ses voiles de soie blanche, le prince héritier dans ses bras, elle s'approcha de lui, puis, la tête baissée et les yeux clos, elle le quitta pour toujours. Et sur les pas de la jeune reine, suivit fièrement le lion bleu de son écusson. Secouant sa noble crinière, avant de disparaître, il jeta au grand malin un dernier regard plein de dédain. Le tyran trembla d'effroi. « Tout est fini, se disait-il. » Mais il se trompait. Comme une immense nuée d'oiseaux s'approchaient des essaims, et toujours de nouveaux essaims de livres et de rouleaux de manuscrits, les uns fermés sous leur couvercle de cuir doré, les autres grands ouverts, colorés d'enluminure. Et comme les rivières se jettent dans le fleuve, comme les fleuves se jettent dans la mer, tous les livres se réunirent en un seul livre, plus grand que la grandeur des héros et des sages, plus rayonnant que les joyaux en or et que tous les diamants de la terre. C'était la Bible. Ses feuilles déployées comme des ailes géantes, entourées de faisceaux de lumière, elle aussi quittait le pays d'Avaltou pour rentrer dans sa patrie d'où elle était venue. Une angoisse sans nom étreignit le cœur du grand malin. Il voulait crier, prier, pleurer, courir, s'élancer vers la reine et son prince, les paladins, les artisans, les 1000 merveilles disparues. Mais il ne put dire un mot, ni verser une larme, ni faire un pas, ni lever la main pour implorer le ciel. Seul dans le silence de la nuit noire, dévoré par le remords, le grand malin s'effondra. Puis,
Comme la douce lumière d'une étoile, un espoir illumina son cœur. Il retirait ses chaussures royales aux éperons et talons d'or, et, sur la pointe des pieds, il avançait, se mettait à genoux, tâtant le sol bien doucement de ses mains. Tôt ou tard, je la retrouverai, la mandragore, la racine fée que j'ai si maltraitée. Elle m'aidera peut-être à changer le sort, et à ramener les miens. Combien de temps, combien de nuits et de jours, de semaines, de mois et d'années l'a-t-il ainsi cherché, la racine fée mandragore? Peut-être la cherche-t-il encore? Peut-être, entre les filets argentés du clair de lune, la trouvera-t-il bientôt?